ແລະຕາມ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 ຕ
mẹn mẹn nâng vậy đông cái này anh tỉnh tua chứ nâng phần thà ôi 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 đi cai mui đầu viên đi cai ôi tia thom ở yết tư co mà han đi cai nâng ôi tụ quay sầm lạp cái này đôi sasana đầu tây ớt đấy đôi sasana đầu tây đôi cai si đi cai sấy sấy nhân nhom sạp phò miền bờ sầm lạp tắc này anh nâng nông sasana còn đi cai khâu cái này nâng đời xa ấy vì ớt miền sư bằng riêng ôi miền meta ôi miền ấp hay cứ bằng riêng ôi tập bằng rào bẹ ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គអត់មានបង្រៀនឲ្យបំរើព្រះអង្គទេគឺព្រះអង្គបង្រៀនធម៌ឲ្យយើងប្រតិបត្តិដើម្បីបានសេចក្តីសុខខ្លួនយើងយល់ទេព្រះពុទ្ធអត់មានទៀមទាអីពីយើងទេណាព្រះអង្គអត់មានទៀមទាថាទេណាឯងត្រូវមកជឿតថាគតត្រូវមកគោរពតថាគតមកថ្ងៃប្រមាណដងអត់ទេព្រះអង្គអត់មានអញ្ចឹងទេបើណែឯងមិនមកគោរពតថាគតទេណែឯងត្រូវធ្លាក់នរកព្រះអង្គអត់ថាអញ្ចឹងទេ បានឯងធ្វើអាក្រក់ឯងបាបបើកាលណាបាបវាត្រូវទទួលសោយផលបាបរបស់ខ្លួនធ្វើល្អបានល្អហើយព្រះអង្គមានទៅតដើមល្អពីយើងឯណាញាតញោមធ្វើល្អព្រះអង្គអត់មានទៅតដើមល្អពីយើងទេព្រះអង្គអត់មានត្រូវចូលក្រុមហ៊ុនអីជាមួយយើងចែកល្អទៅព្រះអង្គខ្លះអីអត់ពីព្រោះព្រះអង្គបរិណិព្វានហើយអត់មានត្រូវការអីទេព្រះអង្គទុកផ្លូវឲ្យយើងដើរជាងកាយគេសួរថា ເຈົ້າປະປົດຊ່ວຍເຈົ້າຫມາຍກາດບໍ່ພະອົງປະເລນະປຽນໃຫ້ນະຍິນຍົມຊງອແລຊງອແລຈິດຖານັ້ນອ່າລະພະອົງປະເລນະປຽນໃຫ້ພະອົງອັດມີຈິດວິນຍານອີ່ສໍາລັບໃນຊ່ວຍເຈົ້າເດສູ້ຖ້າຕາພະອົງຊ່ວຍເຈົ້າຫມາຍກາດເຈົ້າຕ້ອງຖ້າຍບົງຄົມພະອົງນັ້ນສູ້ຖ້າພະອົງຊ່ວຍເຈົ້າຫມາຍກາດຫມາຍມາເລືອກອຸທິຫໍອຸທິຫໍນະ ឧទាហរណ៍អ្នករកឃើញនៅថ្នាំមកមុខប៉កែឧទាហរណ៍ថ្នាំវីតាមីនឬក៏ថ្នាំគិនីនថ្នាំគ្រុនចាញ់ថ្នាំអាសន្នរោគសួរថាអ្នករកឃើញថ្នាំនឹងស្លាប់អត់ស្លាប់អត់អ្នករកឃើញថ្នាំមុនគេនឹងស្លាប់អត់ប៉ុន្តែពេលដែលគាត់រកឃើញហើយគាត់បានចម្លងក្បួនវិធីរស់នឹងឲ្យអ្នកក្រោយបើអ្នកក្រោយផ្សំតាមគាត់សួរថាថ្នាំនឹងនៅប៉កែអត់ ប៉ែនដែរនោះគាត់ស្លាប់ស្លាប់ទៅវិធីរបស់គាត់មានស្លាប់ឯណាមែនឬមិនមែនដោយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គរកឃើញផ្លូវទៅរកសេចក្តីសុខហើយពេលព្រះអង្គបរិណិព្វានព្រះអង្គអត់យកផ្លូវនឹងទៅតាមទេទុកផ្លូវនឹងឲ្យយើងយល់អត់យល់ណាហ្នឹងហើយអូម្យ៉ាងទៀតអ្នករកឃើញគ្រឿងគេហៅថាអេលិចត្រូនិកឬក៏ គ្រឿងធ្វើភ្លើងអកិសនីអីចឹងហ្នឹងក៏រកឃើញហើយអាចធ្វើភ្លើងឲ្យភ្លឺហើយសួរតើគាត់ស្លាប់អត់ស្លាប់អត់ស្លាប់ឆ្លើយតិចមិនស្លាប់ទេអ្នករកឃើញនឹងស្លាប់ទេនៅពេលដែលគាត់ស្លាប់ហើយអាគ្រឿងភ្លើងនឹងស្លាប់តាមគាត់ទេអត់ទេអ្នកក្រោយរៀនធ្វើតាមនៅតែភ្លឺរហូតយល់អត់យល់រឿងអីហ្នឹងអាអ្នករកឃើញរូបមន្តកណិតវិជ្ជាឬថាដូច ដោយសម្ដេចព្រះសង្ឃរាជាលោកបានរៀបចំនៅវចនានុក្រមទៀងតតអសរខ្មែរនៅពេលដែលលោករៀបចំហើយលោកក៏អស់ជីវិតអស់អត់អស់ជីវិតអត់ជីវិតអស់អត់ភាសានៅអត់ភាសាមានស្លាប់តាមព្រះអង្គឯណាយល់ទេហ្នឹងហើយដោយតបងឡើយមនុស្សអត់តន់ចេះសរសេរអសរទេមានអ្នកដែលចង់គិតបង្កើតអសរឬក៏បង្កើតកណិតសាស្ត្របង្កើតជាមេលេខឲ្យយើងសូត្រ ពីម្ដងពីរពីរពីរដងបួនដំបងឡើយគ្នាវានាចេះថានឹងដល់តែមាននោះឯងមួយណាមួយគេបង្កើតឡើងបង្កើតហើយគាត់ស្លាប់អត់ប៉ុន្តែបើគេរៀនតគ្នាអានឹងបាត់អត់បាត់អត់មេរៀននឹងបាត់អត់អត់ទេអត់ទេយ៉ាងណាមិញធัวជាធម្មៈជាផ្លូវប្រតិបត្តិមិនទៅតាមព្រះអង្គទេព្រះអង្គទុកឲ្យយើងទាំងអស់ណាស់តែយើងវាខ្ជិលយោមែនទេមែនតិចដល់ ไอ้ข้างนู้นอดเมนนั่งไม่ได้ฮะแล้วมีสำนวนสะสู่ไอ้ไม่ก็สู้อดเฉลยเงียนโยม
mấy chai cả nhà mới mới nhận nhôm chai tầng ngóc nè mới mới nhận nhôm khiom bạc cả nè chmo sầm nang chieng tu ra sập lưng dây tu sập tiền ưu tiên hơn nè rồi khơi tu sập môn kề rồi hãy cất ngọc ớt nâng à con đó cất sập tu sập nâng bắt tu tam cất ớt khi ai thưa bà to khnề bàn mến đừng mến ôp put cờ chẳng này vô lẽ vô lẽ vô tham mấy nâng à nhóm bà cả rồi nè bán sấy rong chăm ở cả chuột lục kêu chỉ mình chắc dù là hơi thì nãy mốc mớ nè chăm chuột á hả à nào này hả nàng rong chăm dù là hơi à ngày nít trong bậc cả nam biến sầm nang bán xù nơi sầm nùa lục kêu chỉ mình chắc nơi sầm nùa đôi khăn cầm nhóm bậc cả rồi nè thọ bàn lư lục kêu lục sụp hết nứng sầm đánh bia bị thấm thả khăn ông cặp ní miên bờ bột truồng trá đăng chìm nuôn pram bờ ông nữ so tế bờ ông sẽ am biệt trai mui bờ ông tiệt tê nâng cùng rốt pram ông hơi hãy bận top ông pi cặp ní tứ hoặc miên bờ bột trá đăng tiệt tê tùm rom miên tuần tài du nè lục ao chmu thật son nhạc cặp nhầm cả nè trong su lục kêu chỉ mà chặt thả tá tròn đi bật men rứ nàng à thay bà du du bà nà tư du du nâng du men tên đó nè à cặp đi mua thả phật tự cặp cặp dân nè hà thả phật tự cặp phật tự cặp nâng bà nà thả cặp đây chùm ra ơn rứ cặp cặp đại bò rì bồ cặp đây chìm ra đòi bổ bút miên tại cặp đang tên miên bổ bút tràn chiềng kề phản đây nữa nghe miên bổ bút tràn chiềng kề phía tràn miên mà ong bị ong rước có ọt phía tràn ọt hay bận tập bị phản đây này che tới phản đây cả mau cào thì cả thời che u u nâng mui ở sang khay phản đây tiền à mui ở sang khay cặp tiền tập miên bảy sáu mươi sáu bút tràn đằng chẳng trâu bị nhà lên giờ lẽ bị nhà lẽ bà nhạp ế mục năng bà nhạp á nằm bà nhạp nó khi bà nhạp dàng bài tức bà nhạp đó bà nhạp chạc có tuổi lê bà nhạp to rương tu rồi tu bà nhạp to rương bị thỏng khao bị xài chay ấy đó sao bà nhạp ấy đó nâng à nâng bà nhạp rồi co tầm đau tầm ọ à nâng tầm ọ nâng à à lâu á bao việc sự bao tu rồi tu ha nhận nhầm miên cam bị thi là o chưa hơn mình men chấm phu tại cam bị thi thua a mà mộc tê dân cu chấm này pê về lía tam đan cam bị thi na đây là o cam bị thi chấm ba cam bị thi sau cập phê ấy nấng cứ tha thứ tam đan chui chui dân chưa na ở dân vô đăng bị pro dân mình men còn thì dân chụp chôn sả lá dân tha chụp riêng men tê tam bất chỉ vật dân cứ riêng là hốt riêng là hốt và mình bên thà to tại tơ sả lá bàn dân riêng ở tề nè bà con sập sái cua tam đan cả lại để cua tam đan đôi chưa ở rung bị sọc cập hè bị ấy nâng chui dân cha nè và dân vô bị sọc cập hè dân che thai tom sọc cập hè tới có cắt mình thôi mình ao dân chư đài cả nam mình ao dân chư dân cầm sấu tự bệt sấu ở lôi đài bên mình chẳng ai lư ca ở rung lư và thua tê sá bài bong từ mùi tiết ăn từ chờ nó từ rồi sấy từ rồi bẹ ao cũng đã khơi sấy nó mềm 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 đấy nè nghe đâu hay tới ớt chén ớt chén à vậy đây cái khom đuôi bắt đầu khom để dây khom phải chinh cầm nít nhưng còn ta sẽ đáp ấy cực chơi mày nó được sập sai thô á bên sai từ tê nó ở lối á mền đấy thì tham ác không đâu tê nó ọt bốn á không đâu ọt bốn không đau tê á cái nó sẽ đập nơi cái chuyện mày nó bây giờ bốn mang côn bị bay bà rồi phần sập chặt leo băng đau tê mền thòng mà đà thế nâng mền đừng mền
nâng cứ tha trâu chậm nay pe về lia xong cua miên tịt chia miên cầm đất nơi bờ tê kê ấy nâng cứ tha dân bơ bờ chia chun dân pra khu các bà dân ọt ban ở miên bảy giàu mà từ bờ đất tê ấy nâng khơi bộ bờ đất tê kê ở ở tầm nay thì xong bây tịt chia tam dân ho có kỳ mơ sập hầu này kê ở tầm nay sao kê ở miên mông cây ấy lên ấy ở đấy bà kê chị chơi cái này lên mà tôi chẳng cái vô sập hầu cái mà ăn thì đấy vì pro chấm này đắng nấu pe để dân chụp riêng không sả là chấm này đắng nấu cho bàn pi bài tiệt cứ cả đá sắc xá hay năng an sập hờ hay năng sập nè sập kề vô lễ nè hay chạy vô tuần na hay chạy vô tuần na dân chờ nó hỏi việc đại ban tôi chỉ say đấy tập ban đắng ấy công mơ nghe khuôn ai anh chẳng giờ lấy công mơ nghe khuôn ai anh chẳng tam bất nó tham một phần là bọc khu các bạn mà được dân cứ tham miên vì sao lập hiệp này vận trai dân cho nên là mơ nghe khuôn ai anh tới chụp tầm ọ đăng tầm mình trâu tôi bảo lo người nói chụp chơi bảo đòi từ nên từ họ thao biểu miên cầm lăng trâu thua ai ban sầm rạp sầm cung nó người ta chơi kìm sọt nên đăng tử bắt đầu bị phục lộ bắt đầu chẳng dân cả trâu tôi bắt đầu ai để già bọt này mình bên phá đô bị sọ khám tôi sọ khó hòm thế cứ thả phá đô kháng khăn nồng cứ thả vì vọt ná mơ tớ đôi mình sâu miên khó hòm ấy mà khỏi em sâu ạch mà tớ tê nâu nâu bọn mũi nó nhận nhộm ạch mà tê rương sọ khó hòm ná đập bê khám mê vương quy mà chôm chẳng tớ còn làn chùn thả mà nâng cọt tớ đăng ai các ba là khám mê mũi thắng ổn ai lò nè chế là xa sọ khá bà mẹ chạy cho ai bàn cao vì nâng sọ khá hôm đúng không? Đói bằng về thang bà dễ về thắng sọ khá nhóm thọp đạc khá hôm đấy bằng đạc tâu viên mình xì mốc khá nhóm sao bằng đạc khá mẹ về nhá cứ về khá hôm mà thông ốc nâng à nhiệt nhớ mà chả lại mùi ọt chả lại nhiệt nhớ nâng à bằng dễ hào nâng lại định lụa vùng biển đó nè khá sầm đai thua cao pi sầm mây đè à vì tàu tôm trên mùi mùi nữa mà lọp vậy phần lấy được bọc ngày đó nè bọc siêu êm sâu lưới đấy nè nâng à xài đè bọc của bông chám cũng xài phần ngày nâng à cá nướng sầm mây vì tàu tôm thì cho sọc mùi mùi hay lục tá lục tê băng phật vậy đọc về vì tàu kỳ lấy kỳ lột tôm mà đong mùi cái tàu ô ai lúc tê hà bật nệch bằng phật vậy mà mình bật tê nè mơ hay đọc pel đọc pel bật chóp ai dăng sang cái pel là samatha thô tê sna có sanh mật thay chóp tại bà này ai nhê văng xa thụ tâm mùi mà rộng bốn xa thụ tâm mùi đọc bạc nệch mơ nó xong ta mùi đó sao ta mới có thà nâng ban là o cái tàu o còn mình sốc chất tàu đây cứ thà tham à o nữa ở ban muối nó có ban đấy ban ta nó có thà té nhưng mà đang mơ micro công ta cho micro tàu tiệt nè nghe chân mình mang tây nam mình bật một tê nửa mưa sầm đuôi muối tiệt trong cả nãy trong suốt thả ta phương đôi mà đách đầm bay ở miền sạch tập ở thán cả lãng bàn sọc cả sọc với lìa không chỉ vết bởi trăm tháng ngày bà rõ tháng ngày đích nhầm bà cả là nãy miền sạch tệ là lực nâng liệu cả nãy sạch hiệu viết bàn bà hai mình đón pram phía rồi phong này bê với lìa bà rõ nữ không mùi tháng ngày bà rõ nhầm trong bàn ở miền sạch tệ là lực sọc cả nhầm cả nãy nên còn là bất thải mà tỷ bảy men sầm nô mới thế. À lời tham á, còn tại bẩn dồn, riêng sự tệ là lực có mình men đâu lời còn tại chọn thì, nè, thua đại lao sầm rạch ban ở vầy muối miền buồn á, buồn buồn bạc cả đi, mình nô đại chọn sầm rạch ban ở vầy muối trâu tại bờ bờ trâu tại bờ tại bạt, mình ai nơi sừng không lơ a thì tê tê và đa na thì, bây sầm á sam put bà ông bán ôi bố đo bà sang bà giáng trông đại ôi xâm rạch kịch cả ở dụ bà nạ sâu khá bà lẹ còn ta chỉ phó lệ tại bà nạ nà trong bán xâm rạch ở bây mối trâu miên thua buồn tì mối cứ chăn tiện nâng trông á
chẳng thơ sở lãnh cách ca nâng nè càng nghĩa mình chẳng bạch đo tơ của bạn thế xong bây giờ càng nghĩa xuống cả đôi bà ọt chọn thơ ca thế nâng à tipi vì thì dễ sẽ đây chia diêm còn ta chọn chọn hay ọt đau tơ thơ ca thế ọt thế nâng à tì bây chất tạ còn ta chọn hay thơ quân tế thơ mình vô chất tục đặt khóa ca vô chất tục đặt khóa ca trút bình nịch nơi khăn ông ẩm bơ đại thơ nâng ô tê hoa cu của nụ chọn cu mùi tụi đó cu khóc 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 ọt chất chọn xa tế xa tế nâng à nẹ cu của nụ đó tụi pra ở rộm kè ta pra ở rộm pra ở chất á chẳng bằng nẹ của nụ về sở điên tụi mục nẹ cu nâng á nâng à cu thơ mát lọc cu đây ta cú chẳng thôi mà mơ à nhâm cú ấy thôi mà mơ à nhâm chẳng đó đấy là xong mình xong đã xây xong xong ấy chẳng tử chỉnh máu mục riêng luôn đấy nè nghe thấy miền chăn tẹt không cả phớ miền sài chỉ yếm hay vô chợ tự đắc vấn đề trong khơi sầm khán cứ bản nhà nè mà nút tương lai xuất tại miền bầm non phớ cách ca ban lọ đôi khnìa có phần tay ai bán cháy mà nụ nụ ôi miên thần nạc vô tiệp lọ mình lọ cứ trong cầu bằng nhà thế đấy trên tầm nào khá nha tôi thua ca mà có đôi khá nha dù nụ kỳ lăng tôi mê ca bắt ấy nó nụ long xì mi là hốt rừng ấy khá hạt trong cầu bằng nhà dù lết dù lết tì bóng phát đấy kì hà nẹ thơ si hà nẹ tha si mà rồi mên đừng mến dù lết nẹ thơ si ta hà đấy đó nẹ tha si mồi chẳng việc to tại miền thổ buồn nặng say cả đời bận chìm buồn tại ca pratibat thổ tại trời miền chàn té vì để dễ chặt tạ vì mang xa thơ ở việc tới chia tẩm lọp rưỡi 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 à vậy ở tới chia tẩm lọp việc lọp từ đời khuôn này ưu tiên họ nhẹ nhõm ưu tiên họ nhẹ cả mỗi chạy nhẹ cả đóng chai chẳng mỏ ngày mấy chạy chẳng mỏ ngày mấy tớ bốn láng thơ đi thơ tớ tớ bốn á nè lư chạp chạp nhẹ chẳng phơ tam đi tụi cái chạp phơ chẳng chạp phơ chẳng chạp là hồn dù dù mình bạch prong priệp phơ thế cứ việc tư chẳng tầm mòn thế nâng mau bị ấy mau bị việc thlọp dù lẽ nâng à mà nụ dương nó nâu không sừng cung á vì miên ông bà có bị đại thơ mà nụ dương ai tư chì dàng nè ti mùi cứ bạc là tao khô sạc à srei chung bình dương nâng à srei ru nâu chung bình dương mà nụ nó thlọp dây ấy bà ở sông cung để dân ruộng nâng chỉ môi nâng ạ thlop này dây ấy dân thlop chẳng đài mên đường mên mà nó dân cát máu sơ tà chuôn bò ra tê thường ngọt cát máu khám miên này nay vô phía xa màu này dây tê phía xa để cát máu chê tê giống sáu có cả hềm có mên ấy cho phía xa ọt vô màu tê tôi tên lưu trong bình luôn này dây phía xa ấy chê phía xa nâng đài bà cát phim con khám ai cả đó vô tự tục American xưa thì chẳng dễ phía xa ấy chẳng American hết ấy bàn chìa xa mây bà xa mẹ xa mụt nữ ní đàn cổ rộ nữ krong nữ đà lý sắp thằng ngày nè xa mây nữ hả mà nữ chiên cao sắp hiện rồi cứ sắp tầm miên ca chìm ràng sắp tập bật hàn đời xa ấy đời xa xa mây nữ ạ bà xa mẹ xa mụt xa mây thua tâm mà nữ chạy thua tầng ọc nế mai ấu chìm ràng thua tầng ọc nế con cát máu lư mai ấu này dây thua con cát máu lư mai ấu chỉ chạy thua tự xa cứ lư kinh dây thua tự đòn tất có kinh dây đấy cái chuột này cái xuân nẹp bóng chìm ran ấy nẹp bóng miên thua ấy sầm bị cha nè đòn chân tới mà nút cha bảo rong bị đường thua nâng cát máu phết đăng bằng hãy ba nẹp na kê xua tơ than nẹp anh chìm ran ấy nó không chỉ vật nâng miên thua ấy sầm ra chìm ran thà ọt đắng cái thai chìm mà nút ọt liệp sầm ấy nút cứ chôn nâng kê mình cho thì tay ấy lư đi vinh sầm ấy lư đi vinh cái xua khi nãy miền xua than nẹp bong miền thổ ấy đấy nẹp bong chỉ bảo thổ ấy cắn sờ nâu ấy xua chẳng ấy miền bong ca côn hay nâu mấy đấy chạ thử ấy dùng mình chẳng khơi nhà khang cai với ớt chui bình chun ở dương sao khang cai với chung vinh dương đó miền tập bịa sập thật từ si từ chụp liên caspian hennigan tiger hennessy anh đang sờ bô ấy sơ bộ ấy răng đần nal sra phen đầy và rồi chiết miền này chưa rồi vì miền này chẳng máu với chưa đâu tao hồ đó chưa đâu tao không đàn đó
đôi lại bà nè nà riêng thố trâu kê bằng to bằng áp ồ bạp khổ chật ấy à bởi thầm ai nè khi xua thầm mấy khổ chật ấy bạn buộc vì tao chỉ mình nè riêng thố nóng on lên môi chân tử hả ngày muốn tôi tê đôi nà nó xấy sọc tờ bay ấy xấy tờ bay ồ đợt mà xua mình mấy xấy xấy vào đây bởi chạy phật xa mạch đây thì thấy đòi chạy lá bàn lõ ấy không là chắc chắn bởi vô là mọi người đây phật sẽ thì thà bùm chạy xong cao đấy vì mình chồng lại cả nạp đó thì thà chứ nó anh chàng mến đấy chàng mến đấy nên à bằng cái thà phật tích tích của mọi phật sẽ ẩn bị à chẳng vì mọi phật tích đúng nè từ bông lái bên đạn nó tục bàn đòi dù dù tới bên tục ấy bán vô lẽ chân đôi bon mình đã xua tha phương mạch tới đầm bay ở biệt lọp cứ mau bị tùm lọp tùm lọp kết tùm lọp bị cha rồi nè tùm lọp này gì thân mạch ở biệt lọp nó không chặt bỏ giờ nó rưỡi rưỡi nực rưỡi rưỡi ở tới chụp hiệu vấn đề vô lẽ nàng à bị ấy cả đời ta cái nào thọp ra dù tới biệt thọp xong bay ta cái còn mọi tuần chân tiền nó có về mình nghe cài phong vì tôi chỉ thọp mà nó lực đường thọp mùi con khâm anh mà nẹ nó chưa con đọc bọt nẹ xa mà tự thể chết bị phục mai cây máu ôi ta muốn thuế cái số nẹ mô tạc xạ nẹ mô tạc xạ chẳng là nẹ mô tạc xạ vì chăm á khâm anh ở dụng bằng bơ chăm đó là bê ngày mùi nó tự cạp ô chỉ mùi ở bục đó tự cạp ô nó và lên cô ở xí xa mẹ cô nó bị tam nhi tam chmô với chú tên là cô ở từ ở bốc rô cô mình khớn cho tam rô khăn ông là cô nó con tôi nó gọi đê chăm ở bốc rao mà tê nó đê đê có lụa từ đò lụa từ ở bốc tổ rô cô khớn tùm rôm tổ rô khớn kì bạch viên là cô màu bình ạc cả cô nó đê mà nè anh không bì đò bê dục nó miền dạ bì nè trình mà dạng dạng mên tên mên dạng là khao nế nông bây dạng mối cái chân xì dạng mối chia sẻ mà tự thay khót ta không biết biên sát ấy ấy nông mình sắp tiền chương krok màu chẳng ấy nông riêng mà mơ nẹ mô ta xa để lụ hai nâng hạ phải nhẹ nông nẹ mô ta xa tiền đòi chân tư dạng để tiền nông phần lên dạng là hạ dưới con chào của bột đó nế con chào của bột đó nè ớt hiên xì để năng chẳng năng rương năng to từ tiên phần mà thà tập năng cho rương năng mau bị ấy thà rương mau bị thọp cái này thọp tình tính thọp này gì chẳng nhận giống nhẹ ấy năng làm mồm nhẹ bẹ lò lò tao cùng đầu chạy từ đây hiện nhẹ bột thô ấy chẳng tới hiện nhẹ à là hăng ấy chẳng tới mấy nè hay năng từ chạy từ đó năng à nhận giống khá năng nhẹ à cọ sát đập bên tên nhẹ đôi bạch liệt khao ao chẳng mẹ này dây sắt ta sấy cái nó ủa sắt đập của bạn sắt đập hay nâng ba hay nè công tháp bon dâng lên có bàn tay chỉ ba á châu nó không phá rõ sự việc chả chỉ pi ạc rõ pi ạc rõ ấy dâng chỉ thăng để dây pi lo à phải nhẹ nâng ai bật chặt về ọt thẹ mau về nhẹ mày cả cứ chân đòi chặt ạc rõ vô rương kê không ai vô một dây cả đào vô chỉ ta tâu ruồi đá xa mới nhận vô mới bật thlop à mẹ nè thlop ấy sao ta ấy hay ấy hay nô bà bạc sẽ đáp á ná bạp đừng mình bạp bạp chặt đặc rõ bởi dân phía nhạc bút thô mới tha mới bút thô tha tao ngọt nên mới mất bút thô tha mỏ đấy nè tha mới tiết bút thô nâng ngài tôi gọi là hăng ấy dân tư nên à hãy chụp chai từ nó vì ngày nâng từ ở việt trầm việt trầm việt trầu từ nâng co chia opa này say nằm ở dương ban nơi dịch đây là ở đây vì proputho máu dương lưu bịa putho nơi từ chịu mà nên à rồi hô đòi dương chết slap ấy từ tiên tứ à cha say putho ở cái dương đất chạp khơi này vô lễ vô lễ putho nên à nè bút thô à là hàng ấy chẳng tới ao thì bịa nam mua chỉ bịa lọ
là miền sầm nô và to từ tiệt mùi tiết thêm cái này chẳng ai lục đôi chim cha sầm đánh bệt thô sầm khai bẩm phật hai ruồi phật tục vì sang xa đi bởi đăng à sầm khai bẩm phật tham tư môn bà đây nó đang à ruồi ta à sầm khai bẩm phật về tư mà ruồi mà không riêng đó là ngày tiền đúng không giờ lấy cùng trong cặp bê lâu ngày đôi bia kia thà công chăng tự đo cùng pool phun môn tê tự đo trường phun lại giờ lẽ chụp vô chụp bay ở hả giờ lát ta dân ai đo cùng pool phun môn tê tự đo trường phun mấy đo chiều dồn họ nè à ba vị thi đã cứ tới tê tới tam sầm rùa giờ lẽ giờ lẽ ở lại sao nè à vấn đề thô clay clay miên hay thô để ao rồi phát tung bên xem cái này bên tập mùi để ô tê ho clay đà cái lạnh cầm nót đăng đầu về tận đi ấy chẳng từ giang kênh chạy về tệ gì tăng lô cát mận tệ chẳng thòm ở chuyện na ca soi nở ở rom na ca soi nở ở rom nó chỉ tục nó clay à có vấn đề tao bàn nhà dương về tụt đo khơi giờ cái lạnh đang ớt ớt thì chẳng bàn tao riêng chả ẩn tao sớt ca soi ở rom nó chẳng mệt nè thom ở trên này ca sờ rắm nó như mày tự nhiên tự tiện bẹ clay có bàn tay quần yếu mình clay thì đôi chia xa mà đây mà ấn đôi chia về nẹo về xây tay xa xa mà đấy lúc tận đâu không pray lúc sầm rách bây giờ hoàn thấy ở dụng pel chén mà pe nhận nhau một thoại bồng cung cái đây mau bạc kênh ấy cái đấy lúc tha sộc hà họ tha tục hà một chật thẹ xôm ở nhóm bàn dị đấy sóc rối phật tục không mui và xa nó tập pi mặt tập pi năng thả xôm ở bàn xỉ đầy sốc hay rối phớt tục đào pe trên và xa promo cần liên có tư promo press ray bot có tư bật hoàn xa về đợt tây từ đợt tứ body sát tràn xôm ở ra tận địa ơi press ray bot sầm đai thua press ray bot thắng chắc sao mà đây nâng nắng mình đai sầm đai thua thế rứ mấy con mình muốn lâu sầm đai tứ nhận nhôm thắng ôi còn đây nó mình chơi chơi pi mát đó nè mình chơi chơi tập pi mát đó thế pi mắt đang thả mấy sọ khang ho thả tục khang bây giờ thả lần nhận nhôm chạm ở hai biển nè nè để chẳng phải sợi bọt thành này sao mà đấy này anh lang quần dồi biển đang tụm mỡ nè nó có thay anh công vật pro bị chết lang lơ cái mà giúp tôi plu bây giờ biển pi mắt đang ọt chọp đấy ta sọ khang ho thả nè ta biển thả ôi ban gì đây sóng lục tiếp rồi pi sọc chia lô cái gì sọc chia lô có tạ nè mà biển cả đảo dục tục khang bây giờ thả nè lục như vậy bị tục chỉ tốt ba chỉ ban cái đấy tốt nó không sang xa rồi ban cái đấy mà bẹ cái đào chụp tiền chết phử lục sở rốc thua châu cái này hay lục sâu chỉ ban xa rồi phán phử và đào bẹ pì mặt năng bẹ sừng khay pì pro tự đào dương miền là bản năng rồi pì tốt hay ban sọc năng sừng khay miền tây nè miền đấy miền ư đây năng là trắng đào tập pì chọc thua khá thôi lộ mà cha anh ấy có chạy mẹ ó nè bẹ cả đá tiết khăn mà đói bol vô chạy mà sẩn thức mà đâu bay khác miền tây hồi ấy sẽ đáp bình tĩnh đau trên cho anh cũng chẳng mà tham mà nuôi dưỡng giáp miền tây món nâng à cái miền sẩn nuôi môi tiền đấy nhưng mà cả này vô khởi thá và ông sẩn đây và thua ra ngày ở tết mùa thà ព្រះពុទ្ធសាសនាផ្សារភ្ជាប់នឹងសង្គមខ្ញុំប្រកាសណាស់ស្ដាប់ទៅពេញចិត្តណាស់យល់ណាស់យល់ហើយសួរទៅអីទៀតចុះហើយចង់ស្ដាប់ណាស់ដូច្នេះបានលឺចំពោះតែអ្នកស្ដាប់ឯអ្នកជន់បត់90%នាពេលបច្ចុប្បន្នមិនបានស្ដាប់បទសុគឺមិនបានបើកបទសុស្ដាប់សោះ